FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na Kisi FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na Kisi FM. Saa moja asubuhi karumo chimo dore tubangire kima hukumanya ire chinguru munasa magazeti litukolia lero nabwo botambe kenege kosiki kima kimo rubuli mu michurimi incheneri ga 001 nkoro kwa du omonya kerogo na incheneri ga 003 igonkoro kwa Ronald Mayaka Brigadier. bari asubuhi bana ndugu yangu Mbule tuwete sana naona giza hapa nje kigendere mbule genderete ko sana musuto wa jisemo au nangomanyiwa mbura negenderete kunyirira lakini nebisyo aiga gusiyo madara bintu birenge nchenga buneyi nere gusirira nande nere kwami oguro wanje kwa nyasaye uno wanje kwa nyasaye nande buna tuanjere rotole moyo katumwakire mbya mono baide nande mbere moya nyasaye tere kurusi kuma mocho ngakyo anyurusia mojo tanya ko nyakora kiyagere ari ga gukora korengana na ichinguru chiaye no wanje kwaye buna gole inde ga kurukunga no munyanguru omayete nere gwe kore almighty elieta lya ne limorioka era ni gakoro kwa nyasaye tigatuanchire gotokoreta magazeti ya tonyarete munari ikire uchi asaba tegereri baito chingongo chionsinye chiense ne chintanda chintanda bata chintanda nye chiense no ne chingongo nye chiense bekoba tigebe bobuna gwateba nabere Chekabo ko ne bwate gazeti ya Taifa Leo yechitarikisa no naiso tumutinyi ugataro rimo mwaka w'ishiri 2020 nebere lituko li Jumatano na incha soko bako kwa nenga gazeti mbwa women crash Wednesday irangora ndakore bindongo kwana omaye ukwana likoro kwa women crash Wednesday Oikarere chimogoro bako na kumuramura libere this night. Era wango jerani. Asoko bako kwa nenga gazeti ya The Daily Nation mu macho motegeri tarikisa neso tumutinyo gatano na limo mwaka 2023 tukolia Jumatano. Headline ya The Daily Nation is very interesting. Ego tebaganga Ruto and Raila power sharing headache. Ruto and Raila power sharing headache. Egende ito kwanire boire. Egente ke tuwake murekere boire. Kwanire boire. Oko muri kwa magazeti ya otegerere chintu zitarike. Egine kene. Bora dimete kyo te kukierera. Omogano yo murekera sepeji 12 ne peji 13 dudus. Aseba kumachikuligire linga Raila Odinga bo mabwazimio la umoja. Yes. Aise kuirobo president wense ya Kenya. Ndio. Ngakiara achiko bange cabinet ya yaba waziri. Yaro sokoligire libya mabiro binge sana. Ebinge sana. Nabantu nabange sana bandete gukora emirimo kabisa ko ne kinga ekambini ya bere buronge. Handi nabange ba cool fighters emirimo ao. Handi babanye kuligire liga. A deputy president Dr. William Ruto. Yes. Aise kuirobo president yobokuru wa Kenya kwanza moino. Ngakiara achiko bange cabinet ya because nere at the same time abantu mbali bagerete ko muhakerega asi abakongu sana bwatagete ko reward politically. Lakini believe you me, esako nyare kana William Ruto oirobo president wosobo mu bwa Kenya kwanza oirobo president esekero kyo president Kenya kwanza nebe bera ororake kubanga nebiro ko bwazimio la umoja wa Kenya bono tegerera ngo tebya so munyogiro ole girete giri tegererete kolengana no mugano uyo ngo kwana uri gucinsenga kolengani usekere kubwekanirwa mu serikali ya Uhuru Kenyatta the year 2013. Yes. Gocha abawaziri baya banga chorete n'abantu barenge technocrats na chine professional abantu basomera tembereme specifically. Oh yes. Unlike before katibe nyia ya 2010 darabekwa abantu barekwe kuchi wizare abana siasa bareke karokene monta tamanyeti usata kwa background ya ministry yera kire monto be porra sege cha siasa oyo no mubwata ni boyo bona maarufu gete ngoyo no monyangongo mubeka ninyo tena no rengore lo ya kwa ministry ya lands. Yes by the way. So ego tebekananga egenteke umwakoyo ekero chikura chiere whoever that wins, whether it's Ruto or Raila Odinga we gatora bana siasa bakwe na se cabinet
kweli wikeji kobetereria nonyene ekiroge kikiara tomo no mochando ya chief administrative secretary gechiko tigariwa erinde gechiko kuliko kuriya ribaga yokobeka banasiasa banda abange kero kende bataje kubwa birogo gete abande batige birogo gete bagatigira abande gaibago chikwaga serikali mochando kabere emiungane yonse yebwata banda abange nebiyamambiro yes na kire kiamangete geteshe agete kolengana buna kira chikoleta buna kira chikubwa ebirogo byabo na koleta chikurase obo mogete ekigwate bana kero kinege kongu ekera ntubwata abantu basomerete bintu gete abukwaruka professionals bago chikotaka kubekwa se basomerete ntubwata bana siasa bago chikokorega asia nkongu koleta chikura ejikogoro mu buchikubwa egere professionals yabo bachimaje konyoregazi abana siasa ni chikobera raisi kwancha nga kero kende technocrats babe kegera technocrats yabambara akora gazi yokoleta chikura but for the country to deliver not only the to president boka no ina chi county even counties no it cuts across even right now we have a problem yes we have umuntu to for example I'm just giving examples kujoro umuntu so tenete wizara wasene yobo jenu no mwalimu professionally yes you kurujibu majibuko rani ministry ya health. It's important by the way wizara umuntu bwato bumanyiwe wizara iyo onyina mangana yobo chenu umuntu wate background ya dore doctor oye chibese kuikomanya mangana wiketo gokoreta mangana account mangana finance uma David gochia bona sera ila Odinga gusazimio bagotebeka kare ngamba bwate already a shadow cabinet bune gochiko be kiagera Martha Karua nero gochiko tena justice and constitutional affairs already Martha Karua yes akobe deputy president and have in charge ministry ya constitutional affairs and justice and nyore wizara enera bwate in Kibaki's time again Kalonzo Musyoka ngojare ko be chief cabinet minister oya se Kalonzo Musyoka timbwa diswali lakini as Martha Karua na babara chikutika mbamo ministry esenge njonto kwata banta bange barazimio banta bange sana babara chikutikanga kore deputy president kara tiko mondara yo ministry yi alias Joho na promisiri wizara ya lands weekly for paranya treasury Peter Munya agriculture Eugene Wamalwa docket to not name okay let me ask you a question bakate bakaiga umeyakumbuli swali lio interior cabinet secretary Fred Matiang'i ICT Joe Msheru na transport CS James Masharia mbali likely kobase cabinet ya Azimio la Umoja wa Kenya ngabari teini biyoge bibali abono etaramenyekana byo gusimba chiko retain liswali naleko koboli neli watebire igoro ya Hassan Joho goche koigwe wizara yechindemero yes nabwo tubumanya chindemero echi no this is a political appointment with a notion yoko abantu bapwani leda chikura kurwali kero ko mubwatire yechindemero ikiagere gento giachandira abantu bapwani nechindemero nabegiro mondo inoro akabona akira serikali yechikulira ndaji ko bakonya go sort out chinde oparanya nabwata mangana yo mayigwe chibesa kurumoino yes an accountant CPA buyale kabisa is a serious economist iye docket yes previously held a wizara ya yes wizara ya igona chikugerera buya nini nabwate background ye superb ya mangana fa ase enseme ye yobo chenu naroche ekero Azimio la Umoja bale convey manifesto yabo ngaro charity ngiru akabikora mangana wachenu ne basa kutwara ubwa matenga kero kende na chikoyo kwizara yo wachenu she has been a minister of health previously kanjire ndwe headline gazeti ya Taifa Leo ahadi za kuhada ahadi za chira cyuko ngainereri jijiro ngainereria batire ni mayaga by the way umuri gazeti ya by the way otire ni mayaga back to 2013 ekere serikali ya Jubilee ariko soase emeremo batire serikali ya Jubilee gatebanga nkokeyira madeni igale irongo chire gesara egatebanga nkokeyire tax gose ko rusiba ngo yase biashara
yalinire moko egateba nkwire niere ligo li obwoyo nse goika 1500 obwoyo bukareri busita kwenda 500 gochirogoro egateba nkwa gachere mabwa tunaitaje amabwago emeronge 5 na 5 na 2 ndora kimwarel na arol sijaona asa mangana yobole migatebanga de chiko sialira mache mangana agriculture mangana irrigation angechie kachi milioni ibere chino kutaisano hakuna kitu imefanywa asa mangana yobo chenu Kenya tira akora buya chi computer abana batebetu njira atoka buya igo na koirania amangana actually uchumi yense ya Kenya korora buya naba Kenya bamenye buya tira akora mirimo buya aiga no babegete murabu yense ya Kenya muske Uhuru Muigai Kenyatta na omokonyo ye William Ruto bakwana ini bonenge ntomuri kya batebaga nkiringa kubwate kana no kubwato ko kwema investo ya Azimio la Umoja wa Kenya elia teri kuaminiwa bantu mbari kujitora bwige no asere kubwate kana nege ndo serikali ya Jubilee akolire na ende no muntu bwate miaka 23 experience yuko kora amagana accounting and finance miaka abwa tu manyibu miaka 23 yes abwa segati ya 1980 to 1995 alenga senior audit manager asichi company chinyinge unabono Kenya Aerotech Cooperatives whatever jivinte binge gaiga so nataka confirm indeed nabwa to bumanyiwa finance that's very right asepechi ya kabiri gazeti ya Taifa Leo ikiamulegera gazeti ikiwa no kirare go support kira nkwa muri gari nabwa to bumanyiwa magana finance that's very right asepechi ya kabiri gazeti ya Taifa Leo ekero kuna kuligereria abo Jimmy Wanjigi korwa Safina Ruben Kigame na Aokot Third Way Alliance bagosereri uchikwenda sekigambiro eline gochia konyoro bwene bwa ngiye ko rabatari ko ba cleared ne kiumbi ya IBC gochikorigyo burayi wense ya Kenya Walter Mong'ale umanyekere muna nyambane no mugusiale lero ngo mutanga ni kugenda sekiumbi ya IBC ko ba cleared chikorigyo burayi wense ya Kenya ake garano batebunga njwa ndoko create bintu byombi bwa tumujana ingege ko gochia sekiumbi ya IBC they are not very careful because and I guess that is exactly what Ruben Kigame said. Oh, and I guess Walter Mung'ara ngagenderera onyu mungwano yokoro kujimi Wanjigi atacha sekiombeke ekerata ngo kabanguli kibogo tangiraje mokilie doyo igo wamwe mujano moyo ulia kabangu chikoka ke igoro uri sakalia ni matu mujana bakachiko murangeli nganji bono ira ndiye maboli gaiga ulia gakambaro sera ngoro abara guru nyamara kabagotera gaira kula kwako anyway ekero kwa wadi retete ewe kabana bono yoje Wanjigi gare tete jambane bonse bave di school fight but what I can say is this yes tigevyo mbebyetu biko kora magana ya evaluation ye babe careful yes ande kiumbi ya IBC egene gentege kigitabo ko Kenyora kiagera chebukati kero Raila aboletinga na ki mwe bange tatetenga ndutu chagete kwebanga back 2017 okay nije tiante bega nayo nyetu bwa dinguru tiago na kuyamba amba sege totanya no e constitution yate kero mudo jigi yes but bono lakini ngora atebo ritukilimo maki ono ngose ko enyale kane ngose dende koromo ki with due respect to all aspirants ngose koromo ki kirende isigina je chigani you know my baby can you speak ni lakini they complaining amba ikirade who is saying the truth where are they going to court ngibawo chikokora sike kambi lakinga nyeteji ko ngibawo chikwagiro je nguboli ga no munyakero go IBC ogiyo returning officer ya presidential elections igago tebanga aitata sikira chichia onjishira ntichinde chibwato mochando masakara onabwate ABCD eje jimagire jinde jiro seri wapi anyway abakora na mikanga kero kende mbakora iri mirimo kolengana buna eganeri ogwancheruru gunkwarengo at the same time ne mbinu yari getigo yo koirania abarwanerelinse na maybe abantu bande kolengerelinga farasi ni mbili okay mbabwate ko constitution right yes they have mbabwate buzuri bwabo ko beke petition ya kotini wacha tungoje tuone epeji yakaneke kane muri kereto muganungana kimo konyo muri bwense ya Kenya muske Dr. William Ruto bona alikirili yuko gochia seke ombekelikia NSIS
kubwato ko robot igoro yamangana karanja kibicha bakagukwana uyoro mu permanent secretary we wizara y'uburundi waime inga kolengana no robot rwa NSIS azimio nigetanga ine bosio bwa Kenya kwanza kende gukora kia red robombo chusana deputy president yakorokana gutako kibunengane yagotebanga nkogenda nde kotini onye kiobeke nke gosoka ketebanga nga yumungwano ya rusio robot uragukwana gai ngazimio getanga ine mugano ino ora sepeji akana senga seti ya the nation peji agatano gai gamatha karua gagotebanga in fact yagotebanga Ruto is only good at empty promises uimata karua watebaga iga sepeji agatana senga seti ya the Daily Nation uyore running mate ngiyekora masa karua gatenga Ruto iga ichire chi ya cyolimo iga goteba iga kolengana gochize okay chinkwane chiga gochikwana maiga yo ya Kenya ya Azimio la Umoja kwa tuke manifesto mata karua gotebanga onde Ruto gakuru chi promise atari go substantial jatebenga umurobeli yo gochigwikira niegenteke noyo ntoje toigole jijiro lakini iko tebanga chibese toje kuruziga nana Azimio la Umoja no I'm just quoting musubati yo yes yo tara kora kumukota that's why I tebanga kanga Ruto is only good at agoigure Azimio la Umoja kwa baru manifesto yabo yes abatebanga sama tukemia ya mama tangani egento bakoren back to zero no bokurumi yes kolengana no mweri yo mobwa magana siasa at the same time mwana uchumi umayeta magana economy igate magate konyarekana ase Azimio la Umoja kuira nibo kuruminse to zero ase ega kema tukemia yamo no kuira nibo kuruminse ngura chikokonya Azimio la Umoja gwikira ni bintu get like now free education yes igenye tego chikonyarekana baire nibo kuruminse onye kerubu maende bana abana uchumi bagoteba ngakira chikoba sensemo ya Azimio la Umoja togira riri bono iga ngoja tuone mambo ya tenda abuko akibekire buya tutangoja tuone asepe chega tatega ziti ya taifa ne bwato moja ne bwato robot iga umuchando bwatirera ya Odinga tariko tuora chitoronga kiara chikoba gebirogo ekera Azimio la Umoja bayirire chikuranye bago chikuira tare 9 ino robot rukwanire iga the same time umwarimu oyo mona bwatire asengi njugo taigwire kigambiro gikana cha bana konye batene nigwe 20 mbagenderera masomo agatebanga tari koigwira agabe getume metinyi 6 kurujisema chirichi account ya ago jisema chirichi ya uthaya muganura sepeche gatano limungana kyabantu balikonya batangirwe chikubuli governance chinsemo ao bona igabachete gosibeke obikebo chori ne chimbebe gya ABC mayaga ye court korate ne process yuko banalify completely ekinage chikona cherwara kya ABC kabatebinga genda se etribunal eko handle mangana ya yo gutaisaneka asokuru okorul koritu aruririe ngoni no rase peche gatana lima singa seti at the nation at the same time omuraiwe kiama gya ODM no yibo igo kwirukia bandere mu Azimio la Umoja one Kenya Coalition Party Raila Odinga sepeche gatana gatatu gatebeleke ganga I won't ban mtumba clothes ite ya trend sana by the way na iwe theri gatika shawa na kia kutumika kwa mwaka sana igeso kiri okoteba and I think that was blown out of proportion but anyway igagotebaga iganga igentuntara teba nkiringa ngo chigusiri mutumba agagotebaga iga I will give a priority ku chiasaba Kenya koni chianga chiri chikoba locally manufactured meyense ya Kenya. That does meaning that doesn't and then give me the thing akirokene na chiko kana mitumba techa na bago tebaga iga tari ku kana bora kinigata gete ko ni kare jiri baga ba ko no I think kwana ko chimemona mugano ino ora sepeche ata na gata singa seti ya the Daily Nation asepeche kana gazeti ya taifa leo ne bwato robotinga ki omwana siasa Thuo Matenge umugabana bwe county ya Kirinyaga Anne Waiguru Ephraim Maina na Muthomi Njuki bono babete clear chinga kichyo morio yo chikwigerere birogo byabo na koligie birogo ao yeye nyuma yoko bwatere runense mu yobukurumya abantu bandi bagatanga karokene bago chikoba cleared lakini babete cleared at the same time sepeche katani gazeti ya taifa leo ne bwato robot iga ngaki omo permanent secretary actually is it a principal secretary yes omo swati Susan Mochache atebirenga abantu balia bakuiba marioga alia kansa kurwasenya gitali ya Kenyatta chuma chao kimotoni weka bachikobwato mungwa naro kale kuri kunga Karega Mutahi urenge Professor Karega Mutahi ukabere permanent secretary ya Ministry of Education wagatebenga akibona bakamurukire gerongeri yare minister of education you remember
Adanga katibu katika wizara ya elimu. Profesa Karega Mutai. Katibu wa kudumu. Katika wizara ya elimu. Karega, Profesa Karega Mutai. Engaki yabo no mongwano yo kurukunga na ndoyo minister yabo no ya health. Arenge very vocal engaki gete sana. Mutahi Kawe. Kibaki by the way. Arenge mubunge uharalia no aki constitution. Anyway. Epeje komine muri ketumugano ngana kibona wizara y'ekisemi ya twaliro monyogiro monene ngana kia bana bago chigokora amatemwa omweli bwo mwako yo ba grade 6 kibago chigosowa junior secondary abo se gotebekana nga school chinyinge nchiranyo le birasi byo chikubika abana boyiga abali mu bayisaine bago chigosomia abana bayiga secondary ya junior secondary ya CPG 10 at the same time wa CPG yo musubati yo monyorete abana banne yes ekera jete scan yo mweli atarachi kugenda kuibura nigo ya orogetinga abana batatu abwatenda lakini ekera kuibura abana Kamento yonde magana ino wara CPG 10 abwasabe kuba muleketo musubati yo moberega kwanya umwana for 5 years unajugenda ndeka nyora kanyoro umwana yo yote bane abanyagitari baratete no tari abo sema yo nyagitari ata kana ndeko genda kanyora bana their family days Pero oye, diga. Epeje komina kane, tegera Ruto sigaiga. Research, peje komina kane research y'abantu bakolire ke gabasanze bakolire igoro yamagena y'ekingoko kiri kigo taratara. Kitasiye kirige sumu. Eji kienyeji zogiroka. Ekienyeji ebagotebaiga amagena bakoleire utafiti kurwase chingoko echi chigotaratara naende chimenyete ase chinseme ebiwanda bire industrial areas amagena aye nigabwate 88% of toxins gose sumu ekoleta cancer aye ni research yakolirwe ase chinse chikorokunga Africa, Asia, Europe na continent, North and South America. Magena Yechingoko chiko taratara chiko lisikende gionsi naende echichiko tarase biwanda bire ase waste products chiko siaru chiko irikiango maze chiko tocha kende gionsi urase factories nini asabando garage and what have you maze chiko tocha kende gionsi therefore magena chiko produce ga kwate toxins chiko koska enyama yabo lene emba ikukwanire tigoro ya enyama yakwanire asepeji agatara watega zeti ya taifa leo by the way diga polisi wale gatoko kora ile gachialire gatia magena yengoko nengo kenyama yengoko ngibwanje engo Kenya nenya okay na kiuta yekwanira igobono kwanga no I knew that igokwanga asepeji agatara watega zeti ya taifa leo university ya Dar es Salaam imezi ya Tanzania barosi ryo koigwana ne chinsenge chi Africa ngaisatso igense muri Nigeria Mozambique na boigo ense ya Ethiopia elinde bachiko kubakonya go somige Swahili pull out ya di entuka tikatinga seti bakumulikira rero ngana kikiragere chi spare parts asegari chinyale komenya samatuko amange nyorere gwe somia mange na bwe mulikira mangana parenting abaso musubati yo makubolinga my husband gets defensive whenever I correct him. Why? Muzacho neka kuigirira sana kera nkomorekebisha. Kubwatire na kyoko rekebisha. Formula kyoko tumeka. Yes. Mugano yino lega katika tinga set mamulekere teke minano kyoko lyo governor county ya Nakuru asefe jemera ongebere na gatatu mwancho motegereri nabo igepe jemera ongebere na kare mamulekere teke ngana ki abantu kiyanda bayigetigwe bosibweke gambero magayo kubwatwa na maryogo yo gotindia abeko korwa senyise chesiko Kinshasa Kigali still in diplomatic battle ne chiseki chiri chikandira to kumusana ko ndati ko nikugatiye nse ya Rwanda amonese ya DRC nyororo mugano ya CPG meronge bere na gatano na limo moru dinaro karukiru Belshasa gose Belsasha Belshaza Kinshasa
Ikukwata koleta. Naming scheme nokubwata. Iga sepechi 13 igazeti ya Taifa Leo nabokwe manyigoro y'obolemi bw'echinduma omanya kyokoro obolemi at the same time gaiga nabokwe manya igoro inga kyoko tuge bichuchu ebinde nga kyora bituragi mbakwanerete ga igo mongwana yo monyo lirege faye kemo gekoro kwa alcogan kego pima mabere na kumanya obuye bwa mabere nga kibole ayi bokwe manya dimaso gwa kento arega sergiki soli nabagosoli igamba mugeze byasale binge sana yaturigeli chigosoli nabagosoli abantu igamba seriti magimabo tokotebengole nene kurwa sinka imusikisi aseka sergiki soli nabagosoli by the way team ya Gor Mahia igeta getego chiko kolingali chambelie keminano kya Kenya Premier League kero chira chikumira ne team ya Atalanta FC Talanta at the same time aiga Gillian Babe mogosolia egiato kogosoli ne team ya Paris Saint-Germain obwate miaka 23 nero wakanu chiba sinyinge P in the world wakanwa 175.7 million pounds. Yes. What's that per week or I think it is it should be by week. Per week. Baide banachezaji abangu akano baracheza nyinga sana. Per week. Ase ngaseti emuleketo mu umulikyo yo malikere Rwanda lyabekero ko Burayi bwense Raila Odinga na Deputy President yakubolinga dear Raila Ruto why are you so mute on sports development? The same kid. Akubolinga bamwese mukulikiro ko Burayi bwense onte ukwana magana y'ikigosori Kenya na ase manifesto Jane asegende gyose naigwete umusubati ya mubwe ko mugusi okoligikero ko kyubo gwimerera bime county ya Nairobi Moroke Millicent Omanga hashtag yake ikiwa ni mama miradi nere bwi gukona tumara chiko deal na mangana sports n'abasani n'abasani nere na iguru gukunira mangana youths uko tumeka jibese chia akigete affirmative action maybe cha tuende kwa dondo bwana tuingie dondo ndugu yangu cha tuingie dondo daga chira iganisa to toko wenda kuikasa kwa Kimbo Thika yes aiga umumuro yo muchire university kera chire university ekero kwa chire university netoka obugima bwa ombolenjera gite nabora nyoko gochencha mungwaro yo mante betinga nabo konyora kwa kanyure emango ya tropical kogo ike university nabora tebunge chinturi kutumekeye ntobwate capriciga akinto ikonyinge kanyunke chaka ngorangora mungora yakara ike university agachia kaumera the first year ya mwaka yo mutangana sa university bakaumera no munyarukonde na yaro chire urengo mwaka yo mutangana sa university ega happen bune bintu bikoba baganchana bagachake sabali yabo yo bwanchani kera bachake sabali yabo yo bwanchani what happened nkelinga bakaba emyaka bagaiko mwaka ko tata sa university batigati mwaka yo bakole bakaliera na chiranga nguchi bare kunyomana you see kero bali na chiranga nguchi bare kunyomana bakolera university bona ngosoka bale lakini mbara kora clear ya school university you see mongwano yo asa amenyete plot gete torochio muise koyo na amanyeto muise koyo akachaka ngo mongwano yo na bwato muise keto mongao kumbo mumuro yo konyo chakire kwera yora azuko mwakire sini tari ko mwakire bona unaka mwakire rikale chakire kwera yora ko mwakire bona kora bago chi university otherwise ngo kora bago chibona lilio zaba ata ide kumutiga Monyaroko lia kamuyora mu igese plot akamonyora na bale no mwe Monyaroko munga ege chebusikia yekegia akamubwato kera magana matindi akamotebyanyo ontiringe chinge kiji chonsi pion sareli birengere libiane manye tingo nyoma na togochia omanye ko ikanjiro ndike no yo bona turi ko monyora muri ko morero igai tiago tebina yengo tigore oya na atikiri bona eningo oja koteba ngona ayo ja comment oyo neri ngangu karwa yakwareliga neri mario otara lingane lima kero tokukora omunyaruko lia bwate nyomba agasoka kageno mungora leje kumusabu kwa beraka kakaradiga baby karadiga kama David jetini mwana okoro ka baby lingangu likwenda kabisa tigankwa negete kam
Kango noodles. Tibwe vara ingamo kanya lebole. Tora bomo no moyero no tora bomo wangu kole vara nganje mukanya lebe na ikererega. Utaranyoma. Usatara kunyoma. Atara kuyikinka. Utara sign in certificate. Atara kuakanere hindo. Dolezi geka. Dolezi geka. Kabo mongora. Ira ngora kanye kaya ngora. Kera ave ni sawa, but you do your best. Develop your character. Make yourself a woman and a wife. Omongoro asaba babere. Ngara jiko kuiranira bono, akoni bizibono ngaraze kumunyoma. Possibly no mutangani. Mtakafiote za zingine huko safiote. Walisema wahenga abahenga banatakire kumanya bantu kibale abakaka balenga bangani sana kale aralia no balenga batangani abo abaligete bibilimbara egente atuka jaga TV timari twali yore gazeti ya Taifa Leo wimanye yo murayanda manga sinchira yo wikira manya manga muri kirenga seti ya The Daily Nation itkule romo chemo tegari tarikisa na stumu jinyoga town limo mako 2020 tubwati ya mitandao yonse ya social media Facebook Kisi FM 94.1 semelia Twitter at Kisi FM at Kisi_FM semelia Instagram at the same time na wagoto nyora semelia YouTube Kisi FM 94.1 like subscribe na share ekerato genete gukina sobwa mochie buna by the way tugokora magana sports kwira na tole gaiga gukwanere goro yeliberera lia siasa nyese ya Kenya. Mgeni uko naye leo. Omongwano yagoro kwa Dennis Masenge is one of the best political analysts. I like inchirare very neutral ekara ku analyze ibintu bya siasa. Yes, although yanogoro ranga nabwate wanjirige tujaza azimio. Naronto kete kumubori ngagi. Igara azimio. Yes, right. Etaimura. Yes, kete kumubori. Kete kumubori ngagi. Gati azimio kerago balance. Ngaki bintu bire. Lakini generally ntukuchi gukwana neliberera lia siasa. Una ligenda gukina na kuira nanse imeyense ya Kenya. Lakini anane ninga limuligererie county ya Kisii mono. No, we want to look at it. Okay. Keenly. Nomba tegere kule news. So chiandaro motegereri. Oikira se studio. Imanye ariro borito asama gazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa sore na Kisi FM. Imanye ariro borito asama gazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa sore na Kisi FM. Imanye ariro borito asama gazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa sore na Kisi FM.